Ngok ménggésunam Mising réngam, kumpasudung Taitko Assam Vlog YouTube channel sokké takam Mising réngam kumsudung silok anu video sopé. Aku réngama gadangku, ngo sé Taitko Assam Vlog YouTube channel sé araso ngo khobar video ngém biyé émna luka. Odokké full entertainment video ngém biyé émna luka. Émnam légapé silok din solo ngo khobar video ngém biyé. Dhemaji amolokké Bobita Taid bí 6 bosorok idung. Bíkké sonamko réngama appíngé kalík polaika. Jodi bík sonam dém kalík sudak mílo, appíngé like bilangka, subscribe bilangka, bell icon sin dobai bilangka. Ngok annu annu video ngém patil duraropé. So supak kangkanopé kapolaika réngama, nolu katil lubilangka, bojeko sin aremai sé video sé. Kalíksukang nom Facebook do, follow to oi nom Instagram do, finally pato contact number dém. Message bito nom yumaropé, luposuto nom ansingopé, finally tatto nokké gomuk dém. Nok tatponé gomuk dém ngolu dip tala dubong. Bíksu língkang oi nom silo face to face pé. Jhak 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 rel gari dubdung apé. Dhak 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 asin pogdung rokai lamapé. Station do toyala dulang coffee tílapé. Gogamukh do ayang dolo dolo posulapé. Kalam pola sina rawan sengang kawan. Méngkam démpé yam no airup kangkan yadakman. Kalam pola sina rawan sengang kawan. Méngkam démpé yam no airup kangkan yadakman. Noga jenganyil barakanam dé. Yirgel dumudé. Risa sunam dé. Nok tatponé gomuk dém ngolu dip tala dubong. Bíksu língkang oi nom silo face to face pé. Jhak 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 rel gari dubdung apé. Dhak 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 asin pogdung rokai lamapé.